Khensa ku va mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Red Room, Red House, rifumo ra ngati. Laha ni vulavula hi vanhu lava yaka ku khendleni ka tin'anga to karhi, ka vaprofita vo karhi or ka vanyamisoro vo karhi ku va tatisa rifumo leri va nga na rona kumbe va lava rifumo. Ku na mhaka liya ya ku va nghena tikereke, van'wanyana va vona van'wanyana a va ngheni, van'wanyana loko se va yinile va vuye na swona swilo leswiya va ti endla ingaku vona va ponisiwile va nghena tikereke va hi pfalekisa matihlo, kambe van'wanyana a va yi. Ku na leswiya swa ku loko hi ri vanhu hi ri ku hanyeni a hi nge xikombiso mi kuma ku na tikingha to karhi emutini wa mina or na vana na nsati or na vatirhikulobye or na vamakhelwani or na vanhu vo karhi, ivi ni ya ka kereke yo karhi ni fika ni tshama a ni na mfundhisi ni n'wi byela ti-problem ta mina, ivi mfundhisi a ni pfuna hi mihleketo, ivi mfundhisi a ni hila, ivi ni khomelana na vaakelani or vamakhelwani or maxaka, ivi hi hetelela ni endla ni ya nghena kereke yaliya ni nga ya kona ni ku hayi swa ku loko ni ri laha swilo swa mina swa vutomi swi ta ni lunghela, ivi ni vheta ni ti khuvuleriwa ni nghena kwalano or ni tlhandlekiwa mavoko, ivi Xikwembu xi nyika tinyiko to karhi, xi ni nyika rifumo ro karhi leri fambaka hi ndlela, ma twisisa. Ivi ku va na lavaya va ku loko va ya le ka tikereke letiya va rhanga va ya jika kona kwele, loko va vuye na swona swilo leswiya ivi va va byela ku hayi famba i ya nghena kereke yo karhi. Loko i nghene kereke yo karhi i fika i ti endla ingaku wena tinyiko leti ni nga ku nyika tona i tikuma kwalaya ka kereke liya, ivi vafundhisi vo karhi lava mi kuma ku Xikwembu xi va nyike vutivi, xi va nyike vutlhari, xi va nyike ntokoto, va swi vonela mahlweni, va vheta va ku byela straight ku hi ku kombela ku i ta ro sungula no ro hetelela la kerekeni ya hina hi ku swilo leswi i taku na swona laha a hi swi lavi la ka kereke ya hina. Ivi mi vona vanhu lava va tlhelela ndzhaku va nga hayi ka kereke liya. Tanihileswi mi swi tivaka ku na tikereke to karhi leti hina vanhu hi ti nghenaka to hambanahambana ni nga ta ka ni nga ti hlaya hi mavito, kun'wanyani vo fika va ku nyika swileriso swo karhi. Ni rhandza kereke yin'wani na swi tiva lava va ku byela entalweni wa vanhu ku tshika swilo sweswi nga ku swi endleni, va ku byela straight, a va chavi ku ku byela timhaka ta wena, va ku byela straight swi va swi kha swi twana hi n'wana wa 16 years ku wena hi endla swilo swa swona so i ta vheta vhiki rero i vheta i nga hayi ka kereke liya i ya ti tshamela kaya. Ivi yin'wanyana kereke va ku byela xihundleni va ku heyi tshika swilo sweswi swi endlaka swa swona so tlhelela ndzhaku, hi ta vona hi munhu luya a nga hati ka kereke liya, vhetani mi yi hlaya kwini i ye kona le a lava ku ta ti endla munene wa Gwevani, a ti endla ingaku yena rifumo leri a nga na rona ri famba hi ndlela kasi rini i rifumo ra ngati. Hi lavaya vona vo famba va heta maxaka va endlela ku tatisa rifumo ku rifumo ri kula. Ma swi tiva ku loko hi ya tikerekeni van'wanyana va hina hi ya hi mavabyi yo karhi hi ya yini. Ku na van'wanyana loko va nghena tikereke Xikwembu xa va byela ku hayi loko wo fika i ya nghena ka kereke yo karhi swilo swa wena swi ta pfuleka swi va kahle. Mi kuma munhu yaloye a nga zanga a tirhisa na Durban a nga zanga ya kona na kwele swilo swi pfuleka, mi ta vona swilo swa yena swi nge wi, swi ta famba hi ndlela until hambi mo endla yini na yini mi n'wi vulavula mi ku i tatisini yini mi vona a endla yini a nga wi. Ivi mi kuma ku na vanhu kwala ka community i hanya kahle na vanhu a va n'wi zondhi va n'wi rhandza, lava va tivaka history ya muti walowo va ta vheta va ku hayi loyiwani i Xikwembu xi nga n'wi nyika nyiko leyiwani. But ku na lava mi kuma ku va kulele emitini ya tin'anga kumbe va kulele emitini leyi u kuma ku muti wa ka vona a ku ri na muprofita wo karhi a hanyisa vanhu etikweni, lavaya mi nge pfuki mi va wisile no mi byela na sweswi. Yaloye mi kuma ku a nga va na swilo sweswi n'wina mi swi hleketelelaka mi ku swa Red Room, Red House, i ye ku khendleni a Momponi, i ye ka kwihi a tatisa rifumo, mara loko mo languta history mi kuma ku munhu yaloye rifumo leri a nga na rona i rifumo ra mukombi ya ka vona a nga zanga a ya tatisa a nge wi. Van'wanyani va vona mi kuma ku hi lava mi kuma ku emutini ya vona ku ri na vaprofita vo karhi a va tshungula vanhu mahala va hola mavabyi yo hambanahambana a nge pfuki a wile na yena. Van'wanyana vo papa va vona i vafundhisi vo mhana va vona i vafundhisi swa vona swi famba kahle va nge pfuki va wile because a va tatisanga.
but lavani va vulaka ku loko va ya kerekeni vo fika va hlometela kunene va ti endla munene wa gwe vanhu va hlongola vafundhisi ni vulavula hi vafundhisi lava lavaka swilo swa straight ku ntshungu wu kota ku tala kerekeni ku loko ku biwa ti-organ ku tsakiwa ku ciniwa vanhu va hola mavabyi va kuma mintirho va katekisiwa ku loko va ya le va ya ba mijikelezi atikerekeni ku biwa xigutlu ku tsakiwa vanhu va hola mavabyi ve nge ku tlherisi loko ri ke swilo swa wena swi famba hi ndlela mara loko swi nga fambi hi ndlela va ku hlongola na khensa ku va mi langute chanele danke.